Añár nam óilde Muhammad Idris, añí zaiccí onorár muúntu kessú word loiyóre, ziín niki zoruri word, añára inóre cúrut beggín sai. Kiyólla hoilé kessú cíki faribán. Toi age cúru goríbar age zodi onorá añár channel gán notun óile subscribe gorí diban, like gorí diban, share gorí diban. Ar añí ze fanná gín loiyóre aiyí, ín onorá cíkaitó aiyí de, onorá aziri dito aiyí de, onorá añár dhoór báiyain, cóñço báiyain, murubbi ain, mamu ain beggín, toi onoráre añí ín aziri dito aiccí, onorá cúndor gorí aiyéne saiban, ar zodi onoráttu no aiyé de óile onorá inóre saiban, cíki loiban. Tóile añára cúru goríyum. Tumble, tumble mani ujath hon. Ujath hon, dóro añí rastattú áñçi zairgói, añí ki háiyi? Ujath háiyi. Toi añáráttu zodi yían ore hoó foré, aijja añí ujath háiyi. Today I tumble, aijja añí ujath háiyi. Yíanolla hoiyóre hoi faijjum. Toi añáráttu giya tumble hoó de word ínan laibo. Toi añára yían ore mukhosto gorí felaiyum eze cóo. Toi kucíc gora foribó. Toi dui nombore saiyum. Hound, hound mani fisa dóron. Hound, fisa dóron. Dóro tuáñttú zone beci thiañ dikké, toi tuáñre fisa dóijje, tuáñr fice fice táke mani dóijje eriya fisa sur gorí, toi yáto kessú hórabi gorí to sar. Toi one yían hoi faijjó. Toi he hound me, mani tañár fisa dóijje, endilla gorí hoi faribá ar zonore. Tóile añára tin nombore saiyum. Boastfulness, boastfulness, borai goron, boastfulness, borai goron. Dóro, zone hoó de añí cúndor, ite hala. Toi ite borai gorer, kiyólla hoilé ite cúndor de hétolla uitaré ki hala hoiyóre borai gorer. Toi yíanore hoibo boastfulness, borai goron. Tóile sair nombore saiyum. Pauper, pauper mani hóraf magot, pauper, hóraf magot. Don't hesitate, pauper. Mani tótomoto no goijjó, ki loiyóre, hóraf magiya loiyóre. Don't hate pauper, hóraf magiyare noforot no goijjó. Toi pauper añára arekkán hoi faijjum, yían óilde beggar, beggar mani yó hóraf magiya, hóraf magiya. Tóile fañs nombore saiyum, fañs nombore hoó de distort, distort mani bezubani goron, distort bezubani goron. Zone hoó de añí yían hámaká goijjum, kintu abar ar sab bade hoó de añí endilla hoiyí niki, yíanore hoó de bezubani goron. Assalamu alaikum guys, onoráttu bála lage buli acá gorí, bála lagile like gorí diban, share gorí diban, comment gorí diban. Ar channel gán notun óile hámaká subscribe gorí diban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.